Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты фарс балӕууыны нысанӕн зарӕггӕнӕг Санахъоты Алан Дзауы поселочы ауагъта солон концерт. Сорганизаци кодта Дзауы районы администрацийы культурӕйы хайад. Для нас Россия, солнце и свобода. Спасибо ей за мир и за покой. Иу ӕндзӕмӕй алӕугӕ цардӕуы тохы быдыры чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Концерты ма хайад райстой Къӕбысты Маир, Тыбылты Леонид, Коцты Бела ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыдысты Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад Тыбылты Вандайы сӕргълӕудӕй. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, ныры рӕстӕджы хӕрзаудӕн концерттӕ уадзын ахсджиаг кӕй у, уый. Ацы концерт ӕрмӕст кафтытӕ ӕмӕ зарджыты тыххӕй не ртымбыл сты. Стыр бузныг абон нӕ фарсмӕ чи рбалӕууыд ацы концерты тыххӕй, уымӕн. Стыр бузныг Санахъоты Аланӕн дӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕн йӕ арӕхстдзинад равдыста мадзалы иууыл кӕстӕр хайадисӕг дӕр, уый бакаст ӕмдзӕвгӕ. Мӕ адджын къуым дӕуӕй рӕсугъддӕр нӕй, сӕрӕттӕ адӕм хъӕлдзӕгӕй, ӕнӕмастӕй, фӕрнӕй. Санахъоты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта сценӕмӕкӕсджытӕн концертмӕ ӕрбацӕуынӕн рӕстӕг кӕй ссардтой ӕмӕ ахӕм хуызы кӕй балӕууыдысты Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ӕфсӕддонты фарсмӕ, кӕцыты нымӕц сты Хуссар Ирыстойнаг хӕстонтӕ дӕр. Хӕрзаудӕн концерттӕ цыхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты хыгъдмӕ. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.